Петрдың беренсе хаты. 4-нче бүлек. Шулай итеп, Мәсих тән газабы кисергәс, был дөньялағы калган вакытын инде әдәм нәфсеһе буенча түгел, Алла ихтияры буенча яшәр өчен, һез дә уныҡы кеүек үк фекерләү рәвеше менән ҡоралланыгыҙ. Сөнки тән газабы кисереүсе гөнаһлы тормош алып барыуҙан баш тартты. Ғүмерегеҙҙең шаҡтай өлөшөн мәжүсиҙәр кеүек аҙғынлыҡҡа, боҙоҡлоҡҡа, эскелеккә, тотанаҡһыҙ кисәләргә, кәйеф сафаға бирҙегеҙ һәм ерәнгес ялған илаһтарға етерлек табындығыҙ. Шуға күрә мәжүсиҙәр һеҙҙең бүтәнсә үҙҙәре менән бергә шул аҙғынлыҡтарҙа ҡатнашмауығыҙға ғәжәпләнә һәм һеҙҙе яманлай. Улар тереләрҙе һәм үлеләрҙе хөкөм итергә әҙер Аллаға яуап бирәсәктәр әле. Шуға күрә был донъяла тәндәре менән хөкөм ителһәләр ҙә, рухтары менән Аллаһ һымаҡ йәшәһендәр өсөн һөйөнөслө хәбәр үлеләргә лә иғлан ителде. Донъяның ахыры яҡын. Шуға күрә доға ҡыла алыу өсөн тотанаҡлы һәм айыҡ аҡыллы булығыҙ. Бөтәһенән дә бигерәк бер-берегеҙҙе ысын йөрәктән яратығыҙ. Сөнки мөхәббәт булған ерҙә күп гонаһтар кисерелә. Бер-берегеҙгә аһ-зарһыҙ, ҡунаҡсыл булығыҙ. Алланан ниндәй һәләт алған булһағыҙ, һәр ҡайһығыҙ шул һәләт менән бер-берегеҙгә хеҙмәт итегеҙ. Яҡшы идарасылар кеүек, Алла тарафынан бирелгән төрлө һәләттәрҙе ҡулланығыҙ. Кемгәлер һөйләү оҫталығы бирелгән икән, Алланан килгән һүҙҙәр менән һөйләһен. Кемгәлер хеҙмәт итеү оҫталығы бирелгән икән, Алла биргән көс менән хеҙмәт итһен. Шулай итеп, Ғайса Мәсих аша һәр ниҙә Алла данланыр. Мәсихкә мәңгенән мәңгегә дан һәм ҡөҙрәт булһын. Амин. Ҡәҙерлеләрем, һынау уты үтергә тура килгәнгә ғәжәпләнмәгеҙ. Бында сәйер бер ни ҙә юҡ. Киреһенсә, Мәсихтең ғазаптарында ҡатнашыуығыҙ өсөн ҡыуанығыҙ һәм уның бөйөклөгө асылғанда шатлығығыҙҙың сиге булмаҫ. Әгәр ҙә һеҙҙе Мәсих исеме өсөн мыҫҡыллайҙар икән, һеҙ бәхетле. Сөнки дан рухы, Алла рухы һеҙҙең менән. Арағыҙҙан һис кем кеше үлтереүсе йәки ҡараҡ, яуызлыҡ ҡылыусы йәки башҡалар эшенә ҡыҫылыусы булараҡ ғазап сикмәһен. Әгәр ҙә инде ул Мәсихсе булараҡ ғазап сигә икән, оялмаһын. Ә был исемде йөрөтөүе өсөн Алланы данлаһын. Алланың хөкөм итеү ваҡыты етте, һәм хөкөм уның йортондағыларҙан башланасаҡ. Был беҙҙән башланһа, Алланың һөйөнөслө хәбәрен кире ҡағыусыларҙы нимә көтә? Әгәр тәҡүә кеше саҡ ҡотола икән, Аллаһыҙҙар һәм гонаһлылар ҡайҙа барыр? Шулай итеп, Алла ихтияры буйынса ғазап сигеүселәр, изгелек ҡылып, үҙ йәндәрен тоғро булдырыусыға ышанып тапшырһындар.